Ӏабдуллахь, хьо марша вогӀийла, хазахетий тахана тхоьцара къамел дакъа дӀаязъеш хьуна хан карорна. Тахана вай дийцаре дендарг мухӀажарийн тӀаьхьенах хьо хиларе терра, хӀинцачул 120 шо, 130 шо хьалха хьан дай кхузара дӀабахана бу. Цара лелийначу некъах долуш дерг вай телехьовсархошна довзий, цара лайна хало а, тӀаккха дӀакхаьчча оцу бохь, Урдунехь ала иза, Иорданехь. Уьш тӀелацар, уьш дӀатарбалар, Ӏаьрбоша церан йолуш йолу юкъаметтиг и дӀа а йовзийча, доцца дайша лелийначух дерг довзий тахана хьо а вовзийча. Дела реза хир, Раиса, тахана баркалла олу ас шуьга массаьрга а, шу санна телевидение, иштта хӀара передача юкъа лацарна а, вай хьахдарна а, нохчий, Иорданин нохчашна, массарна а хӀара мохк безаш а, хӀокхунна сатийсина, иштта санна даим Ӏийна дара тхо бераллехь дуьйна, хӀокху хьакхаьчча, вай девзийта, нохчашна вай цӀера болу нахана вай истори йовзийта, иштта санна аша Ӏалашо ярна, Дела реза хила шуна. ХӀинца дуьххьара дай дӀабоьлхуш муьлхачу эвлара дӀабахана, иза дайша дийцинчу тӀера хаьий хьуна, хӀокху Нохчийчуьра муьлхачу юьртара хилла уьш, кӀоштара хилла уьш? Ала хууш дерг суна хӀун ду? Товсолта-Хьаьжа бохуш овлияъ хилла иза, Делан овлияъ хилла, Ӏелим стаг хилла иза. Иза цунна иштта нохчашна юкъахь лоруш а, иштта веза стаг хилла-кх иза. Иштта цунна гӀан гина хилла, иза гӀен чохь, иштта санна тӀевеана стаг хилла цунна, иштта санна Ӏаьржа бода йогӀу аьлла, махка аьлла, иштта санна и аьлла цо. Самаваларца а шен корча иштта санна цо и билгалдаккха гӀерташ, и хилла, мелла дин ца леладайташ, Ӏедал тӀедогӀур ду аьлла, и билгало яьлла цунна. И билгало ялар бахьана долуш, нохчашка аьлла цо, иштта санна шен муридашка, уьш ялх хилла, уьш ялх муридашка аьлла, иштта бусалба махка хьовса деза вай, вай дин лардархьама аьлла. ТӀаккха уьш Османский империя сехьа бевлина, цигахь иштта меттигаш тиллина цара дуккха а. И меттигаш туьллуш лаьтташехь, Товсолта, юха кхиболу нохчаша иштта гул а белла, Османский империя сехьа бевлла, хӀинца Эрзер Рум бохуш меттиг хилла иза. Уьш шаьш, Товсолта, Алварехь бохуш меттехь, иштта санна уьш Ӏийна, гена яц и ши меттиг вовшашна. Иштта санна иштта цигахь Ӏийна. ТӀаккха цигара туркаш юкъахь иштта дӀанисбелла болу хан чохь цивилизаци ма хиллий церан. Туркашийн а, тӀаккха вай нохчий ийбалан кхоьруш, церан традици вай хӀуъа далахь, вай хӀума, вай ма дай, и лардар хьажа хьоьжуш, уьш кхин меттигаш хьовса болабелла уьш, Ӏарб-махкаш хьовса болабелла уьш. Шемара сехьа а бевлина, Заркъа бохуш метте кхаьчна уьш. И Заркъа меттиг хазъелла хилла царна, и Заркъа меттиг хазъелла хилла, кхидӀа вахьа бохуш хилла уьш. Цигахь пустынаш йолуш, муха олу вай нохчийн, оьрсийн маттахь, екъа меттигаш хилла-кх уьш. ГӀамани аре хилла-кх. Екъа меттигаш хилла уьш, Сауди иштта некъа вахьа мел богӀу, да нохчашна цигахь вай тайпана климат мегар яц аьлла, иштта и билгал даьккхина, кхидӀа вахьа ца баьхкина уьш Сауди ицу меттигашка. А уьш цу хенахь Иордани олуш а ца хилла цунах. И ша ерг Османский империя, ша иштта меттигаш хилла уьш. ТӀаккха и меттиг хазъеллачул тӀаьхьа Палестине а бахана уьш. Палестинера кеманаш тӀе а хевшина юханехь, турк махка юханехь дӀабахана, иза Османский империя хилла. ТӀаккха бисина болу нохчий цигахь иштта санна вай цига сехьа довла аьлла, и билгал даьккхина, иштта хӀума дина цара. ХӀинца именно Заркъа хӀунда хаьржина цара аьлча, цигахь догӀуш хи хилла. И хи бахьана долуш, цигахь бежан кхаба, хӀума дӀаеа, иштта и меттиг дика меттиг ю аьлла, вай дахалур ду цигахь аьлла, дукха адамаш дац цигахь, Ӏарбош цуй бухахь хила а ца хилла, четар Ӏарбо олу-кх вай. Четар Ӏарбой хилла цигахь. ТӀаккха иша кӀеззиг хилла, шен дӀасаболуш иштта санна. Цу юкъахь аса иштта доцца дийцаш далахь а аса, дуккха а халонаш лайна а хуьлу цара, Нохчийчуьра арабовлучу хенахь а, дас шен йоӀ ца яхуьйтуш а, шен цӀийнбераш Ӏадда а дитина, иштта санна, сехьа болуш а, дас шен бераш дӀа а дуьгу, нана бухахь юьйш Нохчийчохь, иштта санна дукха случайш хилла. Иштта санна къахьегна цара, иштта санна сехьа болуш а, но туркаша тӀе а лаьцна хаза, церан юкъахь хаза Ӏийна, цара а вайга дӀа ма гӀо бохуш, иштта дехарш деш хаза иштта Ӏийна уьш. Но даккха а шайн культура, мотт а, Ӏадат а лардархьама, иштта ваха баьхкина уьш Заркъа бохуш оцу метте. ХӀинца вай ма-дарра дийцича, цунах Иордани олу вай. А бухачу Ӏарбош тӀелацар муха хилла, хӀинца ахь ма бахара, четара Ӏарбой, акха Ӏарбой бохуш, и нах хилла? И цара тӀелацара, церан шайн юкъехь а тӀемаш хилла цара беш. Церан Ӏадат хилла иза. ХӀуш вовшегара хӀума лечкъош а, иштта санна и цӀамале бирзина нах хилла уьш. Церан царний тӀемаш хилла нохчаший. Цара вайца бина и тӀемаш бац, даккха нохчаша а церах ларлуш а, и хӀодалахьа Нохчийчохь йолу хазалли, вай хаза хӀокхахь сийно а е ма яц цигахь, иштта и бахьана долуш, иштта цу агӀора а халонаш лайна, шайн мел йолу инструмент дӀа а хьош, ица геннара дийна, Нохчийчуьра дийна, йона Турко-махкара дийна, иштта санна ваха еана хилла цара шайга хӀума. Цхьацца куьйга говза хилла хир бу-кх уьш, аьчка пхьераш, вуьшта дечиг пхьераш. Аха, куьйга говзалло хилла церан, дуьххьара дӀабаханчу хенахь цӀенош ма ца хилий церан. Дан дезаш хӀинца хан еза цӀено дуьллуш, и пещерашкахь олий вай? Хьехаш. Аха, хьехаш хьаш хилла уьш, иштта Иорданехь. ТӀаккха Ӏарбош хӀинца тӀелацар вай аьлча, цара вай тӀелацар аьлча, уьш и так дӀаса сехьа а болуш хилла, уьш чӀогӀа кӀеззиг хилла цу хенахь. Цу хенахь вайн тахана йолуш йолу Иордани хилла а яц, Ӏедал а ца хилла. Вай дуьххьара дӀадаханарш, цивилизаци вай йийца доладелш, цӀенош деш а, маьждиг деш а, цу тӀера дӀадуьйладелларг, первый маьждиг Иорданехь нохчаша дина хилла, Заркъехь. И юрт хьайиллина вай, Заркъа бохуш йолу юрт. И Заркъа юрт хьайиллинчул тӀаьхьа Сувелехь бохуш меттиг хьайиллина вай. И цигахь а маьждиг дина вай. Сухнехь а хьайиллина вай кхин цхьа юрт, кхин Азракъ бохуш кхин цхьа юрт йиллина, йиъ юрт хьайиллина нохчаша цига дӀа ма кхаьччина. И хан, Османский импери йоху хан тӀе ма кхаьччина, даккха тӀееана ю вайн власть цигара, хашимитский. Уьш вай тӀе а лаьцна, вай хаза дистхилла, иштта цара вайга иштта санна вай цу хенахь дуьйна вай леррина иштта санна хьадогӀуш ду вай таханаца. Нохчи аьлча корта айа бен хӀума дац вай. ЦӀера нохчи дӀабахча а Иордане, ша нохчи ву аьлча, цара хаза иштта санна лелош, барт болуш хаза Ӏаш ду вай цигахь. Машалла, шаьш болу-болчу тарбала гӀерташ, цаьрца сов ца оьшуш, цкъа иза гӀерташ, схьа хаза цӀе йитина хӀуллакх дайша. Алхьамдулилла, алхьамдулилла, тешаме бу олу нохчий, дика а бу олу, чӀогӀа а бу олу. Иштта санна и вай Ӏадаташ лардан гӀерташ таханаца иштта санна хьадаьхкина вай. Хьо Нохчийчохь волу дукха хан юй хьан, Ӏабдулла? ХӀинца ялхолгӀа шо далахь а иштта санна хан хир ю-кх сан. Со кхузахь доьшуш ву-кх. Ӏаш а доьшуш а ву? Ӏаш а доьшуш ву, хӀаъ. Ахь муха хийтира хьуна, дуьххьара Нохчийчоь гичи, дайша йийцарехь, хьайн бӀаьргаш схьагарехь муха хийтира хьуна? Сан нана цӀера нохчи ю ша, тӀаккха цо аш шен бераллехь йолу хан а йийцар, Веденский районехь хьалакхиа ю иза. ТӀаккха Веданахь Ӏийна а ю и ша. ТӀаккха и хазалла юьйцуш а, ша мел хаза Ӏийна а дуьйцуш а, иштта санна дийцар тхоьга тхан нанас. Юха суна моьттара, хӀинца сан нана цӀера хилар бахьана долуш, тхан нанас а бен иштта и хаза ца йийцина. ДӀахьаьжча кхечу Иорданера, нано я дайша Иорданера болуш, бух цигара болуш, шинне агӀора, цара кхин а даг чохь, кхин а чӀогӀа хилла церан иза. Цара и хӀума и цунна сатуьйсуш, кхин а чӀогӀа дуьйцуш хилла, шайн дайшкара дуьйна дац. Таханалц хӀинца а бераш, хьо тӀе а кхаьчча, берег хаьттича а, берег ахь хаьттича, иштта Нохчийчоь хьуна ваха лаьа аьлча, дера лаьа, мел хаза меттиг ю, хастийр бен хӀума дац, мел уггар жима долу берина. Гина а йоцуш. Гина а йоцуш цкъа. Вай дешнаш бохуш, вевзаш хир ву шуна Адам. Цо интервью йинера иштта кегий бераш санна, цара дийцарх шайн иштта санна, берашка иштта хаьттина, Нохчийчу ваха лаьа хьуна, иштта санна цу чохь а иштта билгал долу-кх ас дуьйцург, са иштта и гича суна зуза догӀу, иштта санна и нах, кегий болуш хьа аццул, и нохчалла шен даг чохь иштта санна цара дайша кхоьллина хилар дац церан. Хаза хӀума ду чӀогӀа. Цундела еха кегийчаьргахь мотт ма баххара, гӀиллакх ма даххара, оцу шен даймахке болуш болу безам ма беха ахь чу йиллинарг. Эс чу ахь чу йиллинарг къомахьа, берашкахь ехаш хуьлу. ТӀаккха пхоьалгӀа да хуьлий хьан и кхуза дӀаваханарг? ХӀинца муридаш бийцира-кх ас Товсолти. Товсолти а ялх мурид хилла. Иша Ӏелам нах хилла. Церах цхьаъ верг, цунах Эдилгер олу вай. Эдилгера сан кхоалгӀа да хуьлу. Сан кхоалгӀа да хуьлу. Иза Товсолта дӀаваьллачу хенахьа Алварехьа, цунах Висина Хьажа олу вай, цигахь висна дела, цигахь дӀавоьллина иза. И дӀаваларца а Эдилгер бохуш верг, тхан со цунна тӀаьхьенах ву. Цо Иордане, иштта цо цунна и къеда а волуша, иза авлияашех лерина хилла-кх, тахана шу Иордане кхачахьа, шен зерат долуш ву и цигахь. Цигахь нохчий къеда а хилла иза, авлияа лоруш хилла иза. ТӀаккха Иордани именно къасточу хенахьа, ша и меттиг къаста а йина, иштта цигара цо, иштта цигара дӀагӀур ду аьлла, цо къаьстина меттиг а хилла иза. Абдулла, хӀинца цига дӀакхаьчча дуьнен чу даьлла долуш долу чкъор дуй, цига Иорданехь дуьнен даьлла долу чкъор. Цуьнан белхан меттигаш дешар и муха хилла, шу мел жигара хир ду, хӀунда аьлча карара хенан хьелаш а дойуш. Делахь и чкъор деша дахарца а муха хилла, цхьаверг ца вохуьйтуш, ахь ма бахха, ламасташ дӀаэна кхоьруш, мотт бана кхоьруш, цхьа ладоьгӀна а ду-кх вай къоман хьалха заманлера боху ас, деша дахийтар, бер деша дахийтар. Церан хӀинца хьан дай боху ас, дай а, наной, церан тӀегӀа муха хилла, ша юкъаралле далар олий, деша дахарий, белхан меттигаш хиларий. ХӀинца и власть хьаеанчу хенахьа, цара нохчаш иштта и тешаме хеташ, нохчашкега, черкешка аьлла хилла, тхоьца болх беш, иштта санна меттигаш хир яра, нохчаш аьлла хилла, вай шуьца болх бийр бац, но шуна оьшучохь вай долуш ду аьлла. Амма вай болу вежарий а, черкеша, цара дукхахболчара церца болх бина цу хенахь дина. Амма нохчаша шаьш шайн хӀума лардеш, шаьш вай дог-ойла чӀогӀа ма яй нохчаши. ТӀаккха цхьанне лай хила ца лууш, цу хенахь. Чу хӀоьттина хила ца лаар ву, цхьаннах воьзна хила ца лаар ву. И амал йолуш бахьана долуш дукхахберш ца бахана. Амма тахана а нохчаша Ӏедалехьа балха меттиг хьаоьцучу хенахьа леррина хьаоьцуш бу, дукхахберш хазахеташ, тешаме хеташ. Парламентехьа нохчий бу. Ӏедал меттигаш, дукха йолу даржашкахьа нохчий бу. Черкеша хьалха дийна шайн дӀатарбалле дела, иш алсамо дукха бу. Цу агӀор. Амма даже король ларвеш, цунна охрана нохчий ю. Шуна гатам бу шуна, шу хьовсча, цунна охрана, личный охрана, нохчий духар доха охрана ю цунна тахнац. Цунеха воккхавеш ву-кх иза. Вай культурах воккхавеш. Дела къинхетам бу. ТӀаккха хьо санна, Абдулла, Нохчийчохь цигара баьхкина кегийрхой дукха буй доьшуш университеташкахь, вовшийн девзаш хир ма дай шу? Деш бевлла дукха бу доьшуш. Соьцана я дӀабахана юха? ДӀа ца бахана. Суна бевзаш берш дӀа ца бахана. Вай из 20 до цхьа 30 семья дац, иштта санна хир ю кхуза хьаеана хӀинцалц. ХӀинца болуш бу цу юкъахь лоьраш бу, преподавательш бу, университетехь берш бу, детка белхаш беш берш бу, школехь учительш бу, программисташ бу, дуккха сферашкахьа пайде шаьш хилар лаам болуш, иштта, и лаам хилар бахьана долуша, иштта, хӀу дина пайде хир дара те аьлла, иштта Нохчийчохь иштта белхаш беш Ӏаш бу уьш. ТӀаккха хӀокху Нохчийчохь доцуш кхечу агӀор дозанал арахьа дешна ю, Нохчийчу хьабаьхкинарш буй? Иштта санна а бу, Эрспи Шоно бохуша, Кабардино-Балкари олу хӀинца вай, цигахь дешна цо медицинский. А хӀинца хӀокху Нохчийчу хьа а веана, преподаватель ву иза, лор ву иза, YouTube канал чохьа вай нохчийн хӀума девзуьйтуш а ву иза, Иштта и деш, и цхьа случай ю суна, иштта дуккха а хир бу уьш ас, суна ца бевзахь а. Дела къинхетам бу. ТӀаккха кесталах вахана хилий хьо цӀахь? Иордани ба? Иордани вахана, хӀинца цхьа шо хьалха далахь а, иштта суна дагадогӀуш, хӀинца ма-дарра дийца суна, хӀинца дицделла, бакъдерг аьлча. Цхьа шо хан хила там бу-кх. ХӀинца хьо цӀа вахча, Ӏабдулла, цӀа хьо Нохчийчохь хилаза болчийн хеттарш дой хьоьга? Хеттарш до, муха ду цигахь. Вай нохчийн мотт буьйций цигахь, лардой вай Ӏадат бохуш, иштта цунна сагатдеш хуьлу уьш даим, цу вай маттанца долу хӀума дац, и чӀогӀа иштта санна хаттарш деш хуьлу уьш. Цигахь шаьш болуш я хьо цӀахь долуш долчу мотт ларбарехьа долуш долу хӀуманна мелла а цхьа само йолуш бу? Само йолуш бу, само йолуш бу, чӀогӀа бу. Мелла а и мотт муха чӀагӀбийр бара аьлла, масийттаза иштта санна клубаш еш хьовсуш, вайн хӀинца Нохчийчохь язъеш а буьйцуш бу вайн нохчийн мотт. Иорданехь хазарца бисина мотт бу вай. Йоза дисина дац. Йоза дисина дац вай, хӀаъ. Даккха хазнех санна ларбина. ХӀинца вай школе доьлхучу хенахь, Ӏарб-махкахь школаш ма яц церан, тӀаккха церан маттахь Ӏамош ду вай мел долу хӀума. ТӀаккха вайна цигахь болу, вайца болу доьшуш берш а, дукхахберш а Ӏарбой бу. Цигахь Ӏарбой мотт цара бийцар аьлла, иза нохчийн мотт дӀа ца боккху вай. ЦӀахь вай даим нохчийн мотт буьйцуш бу, да-нанас а и мотт ларбархьама. Иштта санна хьабохуш бу таханалц. ХӀинца дукхах болу кегийрхой, къаьсттина оцу Иорданера аьлла-кх вай, и YouTube агӀонехьа оцу бохь болчу нохчийн дахар довзийча, тӀаккха шаьш и мотт лар муха бо, и агӀонаш йовзийча, оцуьнца мелла шовкъ йолуш хаало-кх уьш хӀинца. Хаало, хаало. Машинаш гайтина, я духарш гайтина, я цӀенош гайтина, цхьа агӀо лело йиш йолушехь, шайна мел деза ду оцу маттаца доьзна долуш дерг, масийтта шайна дукха беза, да, и мотт безийла, шаьш шайна и ларбан лаийла хоуьйтуш, тӀаккха бохь долуш долчу бераш буьйцуш болу нохчийн мотт, иза масийтта дӀа айса язвина аса, тӀаккха ахьа ма-баххара церан каналашка ладоьгӀуш, иза стен тӀера схьаду аьлла хета хьуна оцу матте чӀогӀа уьйр хилар? И вай Нохчийчуьра арадолуш хьан дуьйна, вай и нохчий вай хӀума чӀогӀа дукха дезаш хила бу уьш. И хьомсара хеташ, и деза хеташ, нохчи хилар вай чӀогӀа леррина хӀума ду даим. ХӀора нохчичунна цӀий чохь ду иза. ТӀаккха и цӀа и дицдевлла дац. Вай нохчий ду алар дӀадовларца а, вай Ӏадат дужу, мотт бужу, вай шадерг хӀума дужу цигахь. Бусулба хилар а иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду, но и бусулба динца а вай нохчий и бусулба дине терра, иштта санна и ларде гӀерташ таханалц, иштта санна хьадахка, иштта вай ларде аьлла дайшкахь дуьйна, мелла а цунна агӀора къахьоьгуш хӀума деш бу-кх уьш. Дела къинхетам боху, мел йоккха гӀортор ю. Кегийрхой буй, церан шовкъ хилар. ХӀунда аьлча кхидолчу меттанаша, кхидолчу мехкаша тӀеӀаткъам бечу юкъехь шен хӀума лардан гӀерташ, шен хӀума Ӏалашдан гӀерташ, шаьш Нохчийчохь бина а боццушехь. ТӀаккха ахьа ма-баххара барт хаза къамел ахь бен, йозанна ца бевзашехь, и мотт мукъане бисийта гӀерташ, мел йоккха гӀортор ю хӀинца и тайпа кегийрхой. ХӀара карара хьелаш ас гуттара а олуш ду, и телефонаш ерг, интернет ерг кегийрхошкахь ма ду и герз, ницкъ ма бай, и онда ницкъ бу иза. ХӀокхахь Ӏашехь, дуьнен еа маьӀӀа хьайгара хьал-де дӀадовзийтар, вай къоман мотт цу чу тасар, тӀаккха вай къоман болуш болчу нахаца дина долу къамелаш чу тасар, тӀаккха сан хенара, сан могӀарера, сол лакхара а болуш болчий, оцунна иштта жигаралла яц, и шовкъ яц. Цундела и герз Ӏама а дина, хӀинца ахь боху, программисташ бу, кхин верг ву, хьехархой бу, церан белхаш ма бу оцуьнан, карара хьелаш санна долуш дерг, интернет-машанашкахь. ТӀаккха хӀорамма Нохчийчуьрчара шайн хьал цу чу тесча, хьал дехьа болчара шайн хьал чу тесча, мел онда герз ду иза. Дела ду, Дела ду, девзийтар хӀума чӀогӀа, да, чӀогӀа пайдехь хӀума ду аьлла хета суна. ХӀинца хьайн хьежамехь ша мотт дӀа а баьлла, къам ша дисча, мила кхерам бу аьлла хета хьуна вайна? ХӀинца гуттар и мотт буьйцуш, мотт буьйцуш олу-кх. ХӀинца хьо кху цӀахь а ву хьо, цигахь вина а ву хьо, цигара хьал девза хьуна, кху цӀера хьал девза хьуна, кӀеззиг хан яц, 5-6 шо хан бохург. И мотт ша юкъе дӀа а баьккхина, къам долчий дисча, юкъараллахь мел мах хир бу вай? Олуш хӀума ду-кх вай нохчаша, мотт бацахь, къам дац олий. Иштта санна оьшуш хӀума ду аьлла хета суна вай, мотт дӀабаларца вай къам хир дац аьлла хета суна, уьйр ду вай массеран. Нохчийн хӀума билгал ца долуш. И къайладер ду, шераш мел долу. Коьрта хета хьуна иза? Коьрта, чӀогӀа коьрта хета суна. Нохчийн мотт чӀагӀбара, и Ӏамабара, и чохь бийцара. Массаьрга ас дехар а до, и дӀа ца балийта и мотт. Абдулла, чӀогӀа хазахетий суна тахана хьан ван хан хиларна, дешар юкъа а ваьлла, мухь делахь хьайн хан тхан хенаца нисйина, цигара хьал дийцехь, кхузара хьал царна довзийча дийцехь. Аллахь Дала шан Дала аьтту бойла хьан, Дала кхиаме войла хьо. ТӀаккха цигахь кадериг кхузахьа а валийна, мотт шарбарехьа, йозан мотт Ӏамарехьа, хьайгара, муха али, цигарнаш сел бахарехьа олий иш. Хьайгара гӀо дан хьо а хьажа, тхайгара гӀо оха а дийр ду хьуна. Дала аьтту бойла. Дела реза хир, Раиса, иштта аша юкъалацарна а, вай хьахдарна а, вай девзийтарна а, Нохчийчохь Иорданера нохчашна а хазахетар ду. Кхуза массо а кхуза хьабахка лууша, сатуьйсуша Ӏаш бу, цигахь хаза Ӏахьа, дика Ӏахьа, дӀатарделлехьа, даима дай хӀума деза лерина ду оха даима. Иштта санна царна дӀагича чӀогӀа хазахетар ду, кхуза Нохчийчохь болчарна девзар а хир ду, кхин а ца девзаш болчарна. Иштта санна шуна а Дела реза хила, вай иштта юкъалацарна, аша тергам барна Дела реза хила, юха Нохчийчоь иштта санна хаза дӀанисъелла а хазахета тхуна, иштта мел долу хӀума, образованица дерг а, культураца дерг а, массо а агӀора хӀокхахь хаза гуш а тхуна хазахета, тхан даймохк иштта санна нисбелла, алхьамдулиллахӀ олий, иштта санна хьаьжча а, цигахь берш а, иштта дӀанисделарна, вай марша могуш иштта санна Ӏаьрна, алхьамдулиллахӀ бохуш хазахеташ Ӏаш бу уьш. Шайн агӀо яьлча, иштта санна цӀа богӀур бу аьлла. Иштта хьал ду вайгахь. АллахӀ реза юха а хила шуна. Ассаламу Ӏалайкум.